Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, ar uggwá bídiyo loi házir ói giyé. Toi bái, onora bídiyo bútore dekóra. Toi bídiyo óilde Gázar Kamal Adwan Hospital, ziyán Northern Gaza mazé asé. Toi Kamal Adwan Hospitalor hálot hondilla hoiyé one onora dekór no. Kintu onorar ekká muúntu report ó di de, yían só, report ó di só. Iben Kamal Adwan Hospital hoó de onora ziyán ó eçé report diye, onora to fisóttu dahá za de yían óilde Kamal Adwan Hospital. Toi report or mazé só Kamal Adwan Hospital hoó de yían bóle ói giyé goi ehón borbad ói giyé bilkul. Bilkul borbad ói giyé goi report or mazé hoó de. Bídiyo mazé soler de yían óilde Kamal Adwan Hospital, onora eçé dekíba de ziín bol ókkol marer, mane ziín patient ókkol loiyóre mane esra mane nila gorí mane ziín uggwá oxygen de de. Onora bídiyo mazé dekó, dekó de no ze, toi eçé onora ailot tuára lal beci mare de só onora. Iín ail mare de bóla, mane ful tákile. Iín bekkín furai giyé de yíanolla bóli reporter or torfóttu eçé ki hoiyé só. Kamal Adwan Hospital hoó de yían ehón lal marer, mane bídiyo mazé dahá za de ri. Ibár torfóttu report ódde Kamal Adwan Hospital hoó de yían ekdom borbad ói giyé, ehón ek beca borbad ói giyé goi reporter, onora ibár eçé report dekó de yían mazé hoó de ze. Sáf gorí borbad ói giyé Kamal Adwan Hospital hoó de yían ehón. Yían hoçé? Yían óilde Northern Gaza mazé. Ziyánor mazé onorare hoóidde sairó át gíri félaiye Israile, sairó át kobza goríyore. Toi bái, e gíriyoré mane e zulum iín gorá cúru goijjé, manúic to beca beci mari félaiye elaka yíanor mazé, alok gorí beca beci manúic mari félaiye. Toi zulum illa lattat gorát asé bái, elaka yíanor mazé Israilor torfóttun. Buijjó né, endilla ar ehón Northern Gaza hálot beci hóraf ói giyé goi bái. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr report, onora muúntu dekó de yían sobse dhoóñr. UNICEF hoó de onora sinó, kemp or mazé zedún eskulor elómor babote, gura fuaindor babote ham goré de UNICEF asé, íbar torfóttu report ókkol officially jari goijjé de onora só yían. Íbar torfóttu hoiyé de eçé Gaza mazé honó safe zaga nái. Gaza mazé honó safe, honó elaka mazé safe nái. Honó elaka mazé maincór torfóttu dilot yían nái de añára elaka yían mazé zailé Gazar añára basi faijjum. Ei yían hoiyóre Gazar maincóttu honó safe zaga nái Gazar mazé. Toi aró ítarar torfóttu hoiyé de fuain zun asé gura gara fuain ókkol, íinolla bóli óile saiyóre ehón tuáñra ehón ki goró, ceasefire goró, en hoiyóre UNICEF or torfóttu officially elan goijjé bái. Onora yían UNICEF or officially report lagaiyé de onorar muúntu na. Buijjó né bái, onora hotá gánor beci guruttofurno di luwa foribó hotá yían onorattu. UNICEF or torfóttu gura fuaindá zibá safe olla bóli, elóm olla bóli, ar illa ze honó biyaram olla ham gorí zadde UNICEF íbar torfóttu hoiyé de. Buijjó né bái, Gaza mazé honó safe zaga nái, mane ar gura fuain ókkol zun asé, aró basi asé, mane endilla zun mori giyé tók asé de únor uzu saiyóre tuáñra tohón ceasefire goró, en hoiyóre íbar UNICEF or torfóttu request goijjé bái. Toi bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, onora muúntu report ziyán dekór yían. Aññí onorar honó ekkán hóbor hoibar agottu onorar report di no bái, honó aññí galottu aluwa hotá hoidde no. Toi English or mazé dhoóñr dhoóñr report ókkolottu, dhoóñr dhoóñr channel ókkol, ze channel ottu honódin misá report no uçé, ei channel ottu loiyóre onorare aññí gale hoi didde ze, buijjó né? Toi bái, onorar muúntu ze report ziyán hoir bái, yían dekór onora, ei report yíanor mazé hoódde 56 zon loti Folostinor worker, Folostinor ham goré ek mane ruti forotha bana, mane ze honó ham goré ar mane dukkíto hamor bútore ham goré de manúic ókkol 56 zon loti, 56 zon loti manúic mara giyé sirif 2024 or mazé. Mane aijja mane óile, 2024 ottu 8 din hom deri bái ene, ei 8 din hom de ei ek bosór yíanor bútore Israilor torfóttu hámla gorónor zoriya sirif worker, ziíne ham ókkol goittó, illa dure dare zaiyóre ham ókkol goittó, illa worker mara giyé de bóle bái, 56 zon sirif ek bosóror mazé. Toi Israile to Gazar uore hámla goré de 7 Októbor loti ek bosór 5 mac, 4 mac ói zargói, buijjó né bái no? Tolla homot do 3 mac loti ói ek bosór. Toi 3 mac ibá no dóri sirif ek bosór, ibár bútore 2024 or bosór ibár bútore 56 zon Folostinor worker mara giyé, en hoiyóre report onorar muúntu dekó de yían. Toi bái, sirif Israilor torfóttu aijja uggwá alok, mane sirif hámla gorar mazé ei report onora dekó de ze ei report mutabek Israilor mazé añctowá Folostini manúic mara giyé Israilor torfóttu hámlar mazé ziyán Gaza City asé, mane Central Gaza. Te hámla kiyót goijjé de hoilé, eskulor mazé target gorí eskulor hámla goijjé. Hámla gorónor eskul yíanot, mane eskulor mane ki ba, mane zot gór-duar báñgi eskulor mane shelter hísabe estemal goríyore, mane shelter ot táikke de, eskulot táikke de, eçé honna no foré eskulot. Táikke de eskulor uore hámla goríyore Israel torfóttu ancto manúic cóhid gorí félaiye Israel torfóttu, yián óilde aijjar riport. Te bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Siriyar babute. Te Siriyar mazé Israel torfóttu kobza gorí bútor mikká golat asé, buijjón né bái, aicó foijjonto. Te UN or torfóttu Israel aijja yó mana goijjé. Te keén mana goijjé de onora só, kobza gorí gorí zaga ziín golér goi, UN or kanun mutabek bóle bái. Te bái, UN or torfóttu Israel ore mani borat goríle Israel de mani Siriyar mazé 1990, 1974 or mazé, onora riport ziyán giyé goi yíanor mazé asé. 1974 or mazé onora keéngorí borat gorí diyé hoilé onora só riport or uore tokka ki aiccé leká aiccé, onora graf aiccé de graf yían só. Graf yíanor mazé eçé toludde gán ki? Siriya, eçé ducca gán Lebnan, eçé to halacca gorí asé de Israel. Israel onora só sai uçe mazé gorí gua hala hala gorí onora zibá dekór eçé Israel kobza gorí félaiye zaga íinoré. Kintu zaga íin óilde Israel kobza gorí no fare, kiyólla hoilé íinoré UN or torfóttu buffer zone hoiyóre mani loiyé. Keén mani Israel zai no faribó eçé, Siriya goli no faribó. Toi Israel ki goijjé, buffer zone guñçare kobza gorí baade onora buffer zone hoi leká asé, onora só dair mari mari óre. Honnán buffer zone, honnán Israel, honnán Golan Heights leká asé. Toi eçé hoiyóre Israel mane aijja yó UN or mazé mane zibá meeting boiccé, ibá hoódde Israel or torfóttu. Te 1974 or mazé borat gorí diyé de yían mutabek gorí óre mani yían Israel, yían eçattún Siriya tákibo, yían mazé buffer zone tákibo, yían mazé honó decór kessú goli no faribó, honó decór public goli no faribó, sorkar goli no faribó, ar yían honikka kobza gorí yó no faribó. Mani mazé uggúa red line gorí dil. Te UN or red line íba to onora dekór kobza gorí óre, red line or de baade, buffer zone or de baade, ekkore Siriyar bútore maincór dhoóñr dhoóñr mane gañó ókkol ziín asé, dhoóñr dhoóñr céher ókkol asé, céher or mazé góille goi. Toi endilla aijja Israel torfóttu endilla céher ókkol or mazé ziín góille goi military asé, añí bidiyó nizor sugé dekkí. E bidiyó ziín góille goi Israel military ókkol Siriyar bútore fara fara. Toi farar manúic ókkol ocánti lagiyóre ki goijjé, ítara mane dhóbare der. Yíanolla bóliyóre dhóbare der de manúic únore Israel torfóttu open fire goijjé. Military torfóttu open fire gorónor zoriya bout zon manúic Siriyar mazé ehón mara giyé, Israel torfóttu ehón Siriyar mazé fusúr kobza gorá cúru gorí di félaiye. Toi añí ibát onora zibá bidiyó dekó ziya muntuna, e bidiyó óilde Amerikattú de ar British duní dece miliyóre ziín, sorry, Yomonor uore beci dhoóñr hámla goijjé bái. Onora bidiyó dekó di bariya, toi beci zobordos hámla goijjé. Toi bái, aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi bái, fottí uggúa bái support gorí zaiba, incállah. Toi fottí bái lai dua gorí, onora yó Allah dua gorí, bái, onora Allah dua gorí. Toi bái, lok faiyé dile, ze ók bidiyó gán muntú lok faiyé dile, hámaká mumikká share gorí zaiba, uggúa Rohingya bái mumikká zouk, en hoiyóre support gorí zaiba bái.